Víkinga með þremur mörkum gegn engu. Mörkin skoruðu LRB Skram, Sigmundur Sigursson og Gunnar Felixson. Síðan þessi leikur fór fram hefur KR þrisvar sinnum leiki til úrslita en alltaf tapað. Nú liðið komið í úrslit og leikurinn á sunnudag verður sá 80. og 9. í sögu félagsins. 50 og 6 af þessum leikjum hafa unnist, 27 tapast og 5 sinnum hafa KR-ingar gert jafntefli. Í leikjunum 88 hafa KR-ingar skorað 190 og 6 mörk en andstæðingarnir 120. Þegar KR varð síðast bikarmeistari voru enn 2 ár í fæðingu Þormóðar Egilssonar núverandi fyrirliða liðsins. Menn tala Davíð og Goliat og loksins þegar að bikar svona í augsýn hjá ykkur KR-ingum, þá voru þið hlutverki Goliat. Ég veit nú ekki, en ekki alveg sammála því, náttúrulega grindingarnir hafa verið að slá út fyrstdeildarlið, sum fyrstdeildarlið og við höfum verið að tapa fyrir í deildinni. Þannig að þessi samlíking í sér ekkert engar stóður raunveruleika. Og við höfum náttúrulega yfirleitt oft verið á pappírunum haft betra lið en oftar en ekki höfum það ekki gengið eftir. Þannig að samanbyrðum deildi núna í sumar og annan. Þannig að þegar að koma í þennan leik þá er öllu jöfnandi. Þetta kannski skýtur ykkur skelk í bringu að fá andstæðing sem að í rauninni hefur engu að tapa?